Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial bon dia i bon bini na nos relato di dia di awe djaweps dia 25 di yüni di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin señor Imbro Zwerver kende ta bosero di Kuerpo Polisial, pero tambe nos tin señor Elroy Obispo kende ta e ofisial di warda di Kuerpo di Bombero. Pero promé ku nos kuminsá ku nan nos tin tambe señor Maharo Isenia kende ta direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou kende lo bai kompartí ku nos algun anunsio di sumo importansia. Señor Maharo Isenia. Danki señor Figaroa. Danki tambe na tur ku ta sintonisá nos awe meinta pa algun anunsio. Manera señor Figaroa a bisa kaba, awe señor Imro Zwerver i tambe señor Elroy ta huntu ku nos, pero tòg na lastu momento a bini un par di anunsio aden ku ta di importansha pa nos por kompartí ku nos komunidat. E promé anunsio ku nos tin ta e kambio pa ku sitanan na Kranshi. Ta asina ku awe naturalmente ta tin vários reservashon kaminda ku hende lo mester a bai Kranshi pa nan por bai hasi nan, laga nos bisa, atendé nan sitanan. Esei lo a tuma lugá awe riba djawees 25 di yüni. Pero relashoná ku seramentu di sentro di siudat pa motibu di e disturbionan ku a tuma lugá, tur sita di e klientenan ku tabata planiá pa bini awe na Kranshi a move pa djasabra próksimo ku ta 27 di yüni na e mesun orario. Ke men si bo ta tin un sita awe, por ehèmpel, 10 or di meinta, Djasabra, bo sita bira e ora di djasabra próksimo, 10 or di meinta tambe. Ke men tur e sitanan ku ta tin planiá pa awe ta bai pa djasabra. Sitanan planiá pa djabièrnè 26 di yüni 2020 sí ta sigui normal. E sitanan ku ta tuma lugá mañan, djabièrnè 26 di yüni te ku awor aki sí ta tuma ta sigui tuma lugá normal. Pa mas informashon, naturalmente por tuma kontakto ku Bentana di Informashon na e number 0800 15 15. Por subi tambe riba e kanalnan ofisial di komunikashon di Gobièrnu di Kòrsou pa asina bo por haña tur e informashonnan aki. Mi ta bai na e siguiente anunsio. E siguiente anunsio ta di Obra Públiko. Esta mihó konosí den boka di pueblo DOW. OW ta atendé ku daño na mebulario di kaya den sentro di siudat. Servisio di Obra Públiko, mihó konosí komo OW, a sòru pa limpia den sentro di siudat ayera. Meskos ku awe nos por nota tambe ta tin vários boluntario tambe ku a skohe riba un nota hopi positivo pa den drenta den sentro di siudat i asina tambe duna mas kontribushon den limpia nos sentro di siudat pa kual gobièrnu ta hopi agradesido. Servisio di Obra Públiko a sòru pa e limpiesa por kuminsá tuma lugá for di ayera. Despues di e disturbionan, funshonarionan di Obra Públiko a hasi un análisis di e daño i mesora a kuminsá atendé ku esaki. A limpia e área kompleto i lo atendé ku tur loke ta kibrá pa por pone nan bèk den estado original. Nos ta papiando akinan di limpiesa, pero nos ta papia tambe di drechamentu di e kosnan ku a kibra, e mobularionan ku a kibra. Di e forma aki, nos sentro di siudat lo ta limpi i safe bèk pa mas pronto posibel e por habri bèk. E ke men ta bon pa nos para ketu riba e anunsio aki, ke men ya kaba e trabounan a tuma lugá for di ayera na momento ku Obra Públiko a kuminsá traha riba e mobularionan i tambe por parti e parti di limpiesa i awe atrobe e trabounan a sigui huntu ku algun boluntario mas tambe ku positivamente a duna nan kontribushon. E siguiente anunsio ku nos tin ta mihó konosí den boka di pueblo DROF, pero ku ta Ruimtelijke Planning, ku ta ROP, ta atendé ku edifisionan afektá durante di e disturbio aki. Natural ta konosí pa hopi di nos ku den nos sentro di siudat tin hopi edifisio ku ta den estado hopi malu i ku por ta menasante pa pa kualke un siudadano ku por kana den e área aki. P'esei mirando e disturbio ku a tuma lugá ayera, Gobièrnu di Kòrsou pa medio di e e organisashon ROP a tuma na su lugá su enkargo pa bai analisá, chèk e edifisionan aki kon nan estado ta. Ke men Servisio pa Planifikashon Urbano a bai pa tuma nota di e edifisionan afektá durante di e disturbio di ayera. Huntu ku Servisio di Obra Públiko lo atendé ku esakinan tambe. Lo kuminsá na sera e área rondó di e edifisionan pa evitá mas daño i lo hasi mantenshon urgente kaminda ta nesesario. Di e forma aki ta garantisá ku edifisionan ta safe den nos sentro di siudat tambe. Naturalmente e esfuersonan ta sigui pa atendé ku e doñonan tambe ku tempu. Nos ta bai pa e siguiente anunsio, ku ta kambio di ruta di transporte públiko den direkshon di sentro di siudat. Esaki ta bon pa hendenan, usuarionan di transporte públiko por para ketu riba esaki. Riba djawees 25 di yüni 2020, e área di Punda, e último parada di bùs chikí i konvoi promé ku yega Punda, lo ta den Abraham de Veerstraat na altura di Het Klooster. Te ku awor ei, pero por ta señor Imro Zwerver por bai mas den detaye riba esei, te ku awor ei ainda nos ta por a tuma nota si ku nan tabata hasi uso di e parada di bus regular, pero e intenshon ta hasi pa naturalmente den e situashon ku nos ta riba un riba un manera hopi dinámiko atendé ku tur e retonan ku nos tin. Ke men ta bon tòg pa informá esaki, ku si resultá ku no tene parada di bus regular e busnan ta pará, pa tuma nota ku e busnan lo ta pará na Abraham de Veerstraat na altura di Het Klooster, esta ku ta nèt tegenover di Katedral di Pietermaai. Pa e área di Otrobanda, pa e parti di Otrobanda, busnan chikí i konvoi por baha i rekogé pasaheronan na e parada di bus konosí komo Roberto Estasias. Ta kua parada di bus esaki? Ta esun parada di bus regular. Ke men ora bo yega na e retònda kaminda bo ta, ke men si bo baha e viadukto na bo man robes ebou, bo ta wak e parada di bus regular, einan tur hende por keda kue nan bus regular. Mi ta bai na e siguiente anunsio. Ku ta e anunsio di e parti di sentro di siudat ku ta será pa públiko riba djaweps 25 di yüni, esta awe, 2020. Den e área di Punda, kuminsando na Bahia di Santa Ana, kaminda Brugponton ta, te na altura di Plaza Smeets, Setco, esta banda di Waaigat, kaminda tin un liña imaginario ta kore stret te laman patras di Pietermaai, ta prohibí Pa hendenan por drenta den e parti, den e área di e sentro di siudat ei. Ke nos ta papia kinan nan for di Santa Ana bai te direkshon di Plaza Smeets kaminda e edifisio di Setco ta, ta prohibí pa tin siudadanonan ta kani nan. Naturalmente si bo ta un habitante, bo ta biba nan, anto bo por prueba outoridatnan ku bo ta biba den e área, mas ku klaro ta permití pa bo por yega bo kas. Tur loke ku ta keda Parti paden, zuid, di e binnenwater di Waaigat tambe ta prohibi. Ke men nos papiando e parti paden, kaminda Setco ta, kaminda Punda ta, kaminda parti di Pietermaai ta, Nieuwestraat etc. Etc. Ke men nan tur e area ei ta prohibi pa hendenan por trafica normalmente. Solamente naturalmente si bo tin retonan vital òf un funshon vital manera kuerpo polisial òf den e kaso di mi persona òf di Figaroa ku tambe ta traha den e área di komunikashon òf kualke un otro hende ku ta traha por ehèmpel den kualke un otro área vital den sentro di siudat nan si ta pèrmití pa bini den sentro di siudat. Otro áreanan ku ta e área di otro banda kaminda ku tambe ta prohibí pa siudadanonan por trafiká ta na altura di entrada di Kortijn IJs, Caminda cu bo no por drenta Breedestraat otro banda. Ke men asina bo pasa CMC su caya despues di pompstation na Colon voorbij. Bo ta wak e edificio di Banco di Caribe. Ora bo ta bay den direccion di Breedestraat, stret bo dilanti bo ta ripara cu a cera e caya pa bo por drenta Breedestraat. Ke men bo ta yabe ora tin cu bay na man robes drenta den e Kortijnstraat of ta Kortijnweg. Anto di manera cu bo ta bay ora direccion di brug. Ki men di esei ta bon pa tur hende sa ku e tráfiko e ora ta wòrdu desviá pa drenta den Kortijnweg. For di retònde tambe Lucina da Costa Gomez i tur loke ku ta kai paden di e área aki den direkshon di De Rouvilloweg tambe ta prohibí pa tráfika. Kua ta e retònde? Ta trata kinan den retònde kaminda bo tin Refort. Anto te retònde ke men di bo tin e promé retònde kaminda ku bo ta yega na e bushalte òf bo por bai direkshon di The Movies otro banda, pero ora bo sigui kore bai direkshon di Santa Ana bai bai direkshon di Refort bo ta bolbe yega na un di dos retònde. E retònde ei for di na momento bo yega einan mesora ta desviá e ruta manda bo bèk e retònde kaminda bo ta bai na e bushalte. Komo kiera ku E retònde kaminda di Lucina da Costa Gomez, ku ta dediká na Lucina da Costa Gomez, bo no por sigui bai den direkshon di otro banda, esta Brionplein. Ke men ta bon pa tur hende por fabor para ketu i tuma nota di e kambionan aki. Mi kier a gradisí tòg tur hende pa sigui nos. Ta hopi importante pa sigui e kanalnan ofisial di komunikashon di Gobièrnu di Kòrsou, so tin diferente naturalmente desaroyo ku ta tuma lugá den transkurso di dia. Ta bon tambe pa para ketu riba dje ku gobièrnu ta pone énfasis ku e órden públiko ta na promé lugá. Anto ta p'esei tambe a hasi un invitashon pa tantu señor Zwerver komo tambe señor Elroy pa nan por tei awe pa duna e último desaroyonan ku tin rondó di nan área. Danki, señor Figaroa. Danki señor Maharu Isenia y manteniendo e tema manera señor Isenia bisa nos ta pasa palabra pa señor Ivo Suerro kende ta vocero di Cuerpo Policial for pa e duna un relato for di punto di bista y angulo di mantencion di orden publico. Señor Suerro por favor. Danki señor Figaroa, un feliz mainta tambe pa tur esunnan cu ta sintonisa. Mi ke kuminsá añadí algu na lokual señor Maharu Isenia a bisa, pa lokual ta trata e parada di bus pa e parti di Punda. Ta bon pa mi menshoná ku e último parada di bus bèrdat ta Abraham de Veerstraat, despues djei e busnan bashí ta drenta Punda i bai para na e parada na Waaigat y ora nan ta sali bek tambe nan ta sali bashi y despues djey nan ta bay recoge nan pasaheronan na e prome parada di bus cu tin pafo di centro di ciudad. Ayera tabata un dia berdad cu tabatin bastante disturbio, un dia bastante tumultoso, diferente destruccion a wordo comete na propiedadnan di personanan Propiedatnan di gobièrnu. Den kuadro di esei Kuerpo Polisial a asumí su responsabilidat i ta p'esei nos a hasi tambe e investigashonnan korespondiente ku mester a tuma lugá den kuadro di e diferente destrukshonnan, ladronisia, sakeonan ku a tuma lugá aki. Pa asina ei mas lihe posibel nos por pone esunnan ku ta responsabel pa e aktonan aki para responsabel pa esaki. Nos por bisa ku tabatin diferente kaso na diferente sitio. Nos a kuminsá den área di Punda aki kaminda ku e destrukshonnan a kuminsá. Despues djei tabatin otro partinan di Kòrsou Kaminda esunnan ku nos a bisa di manifestante pa personanan ku tabata probechá di e okashon pa por a kometé e aktonan kastigabel aki a hasi nan a kometé nan aktonan. Mi por bisa ku pa kuminsá nos tabatin djesun detenshon ku a tuma lugá, esaki ta den kuadro di E ladronisia ku a tuma lugá na Connections na otra banda, den e kaso aki 11 persona a keda detené. Tur a wòrdu detené en konekshon ku ladronisia i nos a bisa ku den e kaso aki polis a konfiská diferente vários artíkulo ku durante di e sakeo ku a tuma lugá aki a wòrdu hòrtá, entre otro wasmashin, stof, laptop, flat screen, televishon, telefòn, etc. Nos tabatin kuater detenshon tambe na altura di Teater Luna Blou, esakinan tambe ta detenshonnan relashoná ku ladronisia. Den Rifwaterstraat tabatin un detenshon, e detenshon aki tabata en konekshon ku ladronisia pero tambe kumpramentu di artíkulonan hòrtá. Den Multitronics aki tambe tabatin kaso di sakeo i einan tabatin dies detenshon ku polis a realisá, esaki den kuadro di ladronisia. Na Señor Barata riba Franklin Delano Rooseveltweg, einan tabatin un detenshon pa ladronisia. Nos tabatin tambe un intento di ladronisia na Club Sugar I na Fusions den Saliña, na altura di Fusions a tuma lugá tres detenshon. E detenshonnan ku a tuma lugá aki tabata en konekshon ku entre otro kimamentu di e vehíkulo polisial den Punda. Den Marchena a hasi kuater detenshon. E detenshonnan aki tabata relashoná ku instigashon, kimamentu, ladronisia i tambe destrukshon. Tres detenshon a tuma lugá. Esaki ta relashoná ku violensha kontra outoridat den públiko i seis detenshon relashoná ku sendementu di kandela. òf intento di esaki. I tambe tabatin dos otro detenshon mas ku no direktamente tabata ligá ku e disturbio aki. En total e ora ei nos a yega na un kantidat di 48 detenshon ku a keda hasi den oranan di ayera, entre bo bisa ayera mèrdia pa awe den oranan di mardugá. I di e 48 detenshonnan ei, 34 di e sospechosonan aki a keda enkarselá i 14 di e sospechosonan aki despues ku nan a wòrdu interogá nan por a bai kas. No ta nifiká ku di e 14 sospechosonan aki ku nan a sali kompletamente liber, dus ku no tin ningun kulpabilidat, pero en todo kaso no tabata nesesario n'e momentu ei pa mantené nan enkarselá. Un nota remarkabel ta tambe ku mayoria di e detenshonnan ku nos a realisá aki, mayoria di e sospechosonan aki ta hendenan di edat relativamente hóben, pues esei tambe ta algu sumamente remarkabel ku nos por bisa ku ta e personanan ku a kometé e diferente aktonan di destrukshon, sendementu di kandela, etsetera. Pa lokual ta trata kandela, polis a risibí na tur 29 melding, 29 yamada di kandela. Anto e meldingnan di kandela aki ta varia for di mondi, mondinan ku tabata wòrdu sendé na kandela, esaki ta e grupo di mas grandi. Bo tabatin kasnan no habitá ku tambe a wòrdu sendé na kandela. Diferente tayer a wòrdu botá riba kaminda tambe i esakinan a wòrdu sendé na kandela. Anto akinan mi ta papia di diferente sitio riba nos isla. Tabatin kasonan kaminda labadónan tambe a wòrdu pegá na kandela i klikonan entre otro tambe a wòrdu sendé na kandela. Esaki tabata prinsipalmente den área di sentro di siudat. Tabatin diferente kasonan di destrukshon. Destrukshon sigur den sentro di siudat a konsentrá riba pakus. Den área di Punda nos por bisa ku un total di 12 pakus a keda destruí, glasnan di showcase. Tabatin destrukshonnan na bakinan di mata, mobilarionan di kaya tambe. Asera, bankinan ku ta wòrdu butá den e diferente hanchinan. Den área di Otrabanda tambe tin un kantidat di pakus ku a sufri daño, dus a keda destruí. Bo ta haña bo kombinashon tambe di destrukshon, pero tambe destrukshon i sakeo. I riba Rooseveltweg tambe área di Santa Maria bo tin un kantidat di negoshi ku a sufri daño. Banda dje esei tambe tabatin destrukshon na un konvoi di ABC Busbedrijf, akinan sigur nuebe glas di e konvoi aki a keda destruí i den Fòrti mes tambe tabatin diferente destrukshon ku a tuma lugá na vehíkulonan, entre otro vehíkulonan di servisio, dus dienstwagen, akinan un kantidat di 11 vehíkulo a keda destruí. Den oranan di anochi tambe mester a atendé ku diferente kasonan kaminda tabatin aglomerashon di hende, hendenan ku tabata envolví den oranan di dia den e manifestashon i tambe disturbio na diferente sitionan riba nos isla. Hendenan aki a konsentrá i polis naturalmente a plama e grupo aki for di otro. Ta bon pa mi menshoná ku polis ta keda alerta den próksimo oranan i próksimo dianan pa e tipo di situashonnan aki. Nos ta atendé ku, laga bisa, hopi determinashon kontra esunnan ku ta falta ku regla, falta ku lei, esunnan ku ta stroba órden públiko i sigur ku ta sòru pa intrankilidat den nos komunidat. Nos ke bisa komunidat pa keda trankil, bo kuerpo polisial t'ei pa sigui sirbi i protehá bo. Nos a sigui sòru pa un ambiente di trankilidat riba nos isla i sigur sigur nos ta bai sigui atendé kontra esunnan ku ta faya ku leinan establesé òf ke destabilisá nos komunidat. Danki. Danki señor Zwerver y pa e elabora for di punto di bista di nos Cuerpo di Bombero di Corsou, nos ta pasa palabra e ora pa señor Elroy Obispo. Señor Obispo, por favor. Danki señor Figueroa. Un felis dia pa tur ku ta sigui nos via di e relato di dia aki. Pa loke ta trata e parti di brandweer, mi ta bai duna un relato di e insidentenan ku nos a atendé riba dia 24, kuminsando for di anochi, bai ku e 25 mardugá i te ainda loke nos ta bezig kuné na e momentunan aki. Pa kuminsá, nos a risibí melding for di mèrdia kaminda ta tin kandela, insendionan di diferente ophetonan den sentro di siudat. Nos no tabata por a yega na e esakinan pa nos por a atendé nan. No mester a hala nos bomberonan pa motibu ku nan tabata kore peliger dor di personanan ku ta purba òf hasi intento pa agredí esakinan dor di sea tira bòter, baksteen òf kualke opheto den nan direkshon. I esaki ta pone ku nan no por hasi nan trabou. Esei ta pone tambe ku brandweer a trèk terug. Anto nos a palabrá na momento ku ta safe, na momento ku ta sigur pa nos por trei tòp, nos a bai sigui atendé ku e kandelanan. Despues di esaki nos a haña, nos a kuminsá haña basta melding den kareda di kuartu pasá di shete, foral manera mi kolega kabe bisa den sentro di siudat. Akinanan nos ta tin un pik di melding entre ochor pa un or. Nos nos a risibí un total di 36 melding kaminda nos mester a bai atendé ku situashon. Nos a atendé 33 di e kandelanan aki. Tres nos no a kabi atendé, nos tabata ter plaatse, nos no a kabi atendé nan sino nos lo bai kaba di atendé nan. Esaki nos a nos ta tuts nan a base di E chèns ku esaki tin pa ekspandé. Na momentu ku un kandela su chèns ta mínimo pa ekspandé pa sea hasi daño na bida di hende òf bestia i òf daño na materialnan, dañonan grandi na materialnan, nos ta tuma, mirando kuantu mèlde nos ta hañando, nos ta tuma e e rísiko i nos ta bai atendé esnan di mas relevansia. Tipo di insidentenan ku nos a risibí for di ayer anochi te awe meinta ta mondi na kandela, tayernan na kandela, bola di shushi, konteiner na kandela, pero tambe kasnan no habitá. E kas no habitá mas grandi ku nos haña i tambe ku mas chèns pa ekspandé tabata e kandela tras di misa di Santa Ana i nan tur tres unidat di brandweer mester a dirigí nan mes pa nan bai atendé ku e kandela ei. Debí na bon inzet dje personal di ayera, nos a buta ku e no a ekspandé i nos a skapa tur loke tabata rondó di e gebou aki. Loke tabata parti paden di e gebou si a kima kompleto. Esei ta trata tambe pa tur e otro kasnan no habitá, mayoria Ta kasitanan di palu, anto einan bo ta ña bo ku e kandela ta ekspandé hopi lié bai. Loke si nos hasi sòru pa e kandelanan aki no ekspandé bai na bienesnan di persona òf na momentu ku bida di personanan òf material di personanan ta peliger, nos ta atendé ku esakinan. Tambe nos haña dos boto ku nan a sende na kandela, un na den Santa Elena i unu na Seri Kandela. Esun na seri kandela. Nos no a atendé debí ku e tabata den un plenchi kaminda e no ta forma peliger pa ekspandé òf kima nada otro. Esun na Santa Elena sí no mester a atendé kuné. Manera tur hende sa nos tin kuater pòst na brandweer. Brandweer Kòrsou ta eksistí di kuater pòst. Pòst Barber, esun na Bandabou, Mundu Nobo, esun Sentral, Rio Canario i Steenrijk. Ayera nan tur tabata pafó, nos a subi nos forsa represivo pa loke ta trata persona. Normalmente esaki ta diesnuebe, nos a subié bai te kuarenta, dado momento 41 persona riba warda pa nos por atendé ku e situashon aki. Barionan kaminda nos haña nos ta bai mas tantu ta den e parti sentro di siudat i bisendario, manera Otrobanda, Punda, Skarlo, Buena Vista, Veres, De Savan, Seri Dòmi, Marchena, Koral Specht, Abrahams, Koral Tabak, Santa Maria, Tera Kòrá i Santa Cruz i Dokterstuin tambe. Komène tabata repartí over di henter Kòrsou, pero el a konsentrá poko mas den direkshon di sentro di siudat i den bisendario di sentro di siudat. Pa loke ta trata nos materialnan di di nos vehíkulonan, normalmente nos tin seis brandspuit pa nos atendé ke insidentenan. Na e momentunan aki nos mester a zet en tur nos forsa di material pa nos por akapará e situashonnan aki. Danki Dios nos por a atendé tur e insidentenan aki, pero tambe mi tin ku bisa ta e loke a pasa e por peligrá bida di hende òf bienesnan hopi grandi pa loke ta trata nos mes persona òf Kòrsou en general ku esakinan ta bai pèrdí. Loke ta pasa ta na momento ku brandweer Kòrsou tin ku bai atendé na un insidente asina, e tin ku saka su slang, e tin ku saka su awa, e ta basha awa, e tin ku atendé ki insidente. Na momento ku hay un otro melding relevante, e no ta kla pará pa bai atendé ki insidente ei. Tamen nos tin ku tuma sierto overweging wak ta kiko ta kumini nos komo persona, pasobra brandweer ta para pa skapa bida di hende i bestia, i pero tambe pa minimalisá daño. Anto di e forma ku el a pasa ayera, no ta sigur ku Brandweer Kòrsou por keda garantisá esei. Esei nos tin ku bisa pa nos tene kuenta ku esei. Pa loke ta trata awe, nos ta na nuebe insidente awe, ku awe mi ke men for di shete or di meinta te ku na e momentunan aki nos ta na nuebe insidente te ainda. Anto brandweer tambe ta bai halsa su forsa represivo tantu pa loke ta trata material i personal pa asina nos por garantisá e siguridat di tur tur hende ku ta na Kòrsou aki. Sí, esaki mi ta kere mi ta sera kuné. Mi ta pasa palabra bek pa señor Figueroa. Señor Obispo, mi ta wòrdu pidi pa pidi bo pa ripití un bia mas e kantidat di insidentenan ku bosnan a atendé, tantu esunnan di ayera durante di dia i anochi, pero tambe esunnan di for di mardugá bin ku e awe durante di dia. Por fabor. For di kuartu pasá di shete ayera anochi te ku shete or di meinta nos a atendé 36 melding. Dikon mi ta bisa shete or di meinta? Pasobra na e momentu ei un otro Warda ta subi, un otro personanan ta subi warda. Anto e personanan di awe a atendé nuebe insidente for di shetor te ku na e momentunan aki. Komen pa loke ta trata henter e disturbio aki nos tin un total di 45 melding, di kual nos a atendé 42, anto tres ta pending. Loke ta trata ayera, pa klarifiká, 33 nos a atendé ayera for di 36. Nos a bai tur sí, pero no ta tur nos a kaba di atendé. Ki mi ta ki mi ta referí na esaki? Laga bisa lo tin mester di un loader pa pa habri bola di shushinan pa nos kaba di atendé e insidente òf loke sea pa nos kaba di atendé, paga e kandela kompleto i pone ku e kandela aki no ta forma peliger mas. I señor Elroy Obispo, di e forma ki nos ta yega na final di nos rueda di prensa, sorry, di nos relato di dia di awe, djaweps dia 25 di yüni di aña 2020. Mi ke gradisí tambe señor Imre Zwerver, kende ta bosero di Kuerpo Polisial, señor Elroy Obispo, e ofisial di warda di Kuerpo di Bombero, pero tambe señor Maharu Isenia, kende a kompartí informashonnan sumamente importante ku nos pa e dia di awe. Mi ke sigui rekomendá boso tur pa sigui e informashonnan aki atraves di boso media preferí òf pa via di e kanalnan ofisial di informashon di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos YouTube channel, tambe via di nos kanal 84, via di Flow i TDS. Pero tambe subscribí na nos plataforma di WhatsApp sinku seis kuater sero kuater kuater sero, bo por interkambiá informashon ku nos konstantemente. Por último mi tin ku bisa ku e diferente plachinan ku boso por a mira durante di e seshon aki ta optenibel riba nos website www.gobierno.cw pero tambe riba esun di Facebook. Mi ke gradisí bosnan pa bosnan a sigui e seshon di awe i invitá bosnan pa otro siman djamars pa nos siguiente relato di dia. Pasa un bon dia.